Matijong ni Paikrip Horni, Dipu Matipung Arboretum Cum Craft Center along Journalist Association for Assamati, Jaffa Karbianglong Aro, Anso se kepangtang pon tuji apan, Tir Tippen Arpu Kangwayamai kepaman pon. Asamangkang Perangkia Songong Bongpen Kangtang Nai, Jaffa Mati, Journalist Association for Assam Asong Karbianglong Aro, Kidamtang Ajirding Kluipen Parchaponlo. Bon sitami mitang asai kido rep anparta apor kadure penajok labang sosong tireng jeng asonsi nang manlo lasinon puthot labang sosong pareng pontusi pangtang tunang po pupen matijong ni Paikrip Horni thir thip lapen ingtang kring pen kepachari thuji aphan arpukimi kepek ponamai padoponlo Journalist Association for Assam Mateti Hek Pen Jaffa Karbianglong District Committee puthot kimi keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado ang bongolam abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang thuya phansi pini nili tadak siton lo nili Central Committee along Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle along mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang wai lo la pen dak athe pi mata mut pi ke en ga lan lo japa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjap tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum eklai vet ke do pen si journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen Komame kether ke hap puse tammi ka charjap dun thekji laso phanlo lape Jaffa Mate Journalist Association for Assam Asong Karbianglong Aro Kepachari Ponji Aphat Maipu Sampribe Dun Maipu Thorom Singh Rongphar Lapen Amir Be Kong Chunbang Digit Ronghang Rap Chunbang Rajesteron Pachithak Chunbang Abraham Tiso Lapen Sahil Ingti Dihin Rimbang Run Rongpi Lapen Rostong Tokbi Pen Kichenglong Bang thong kep sose atumapan arpu pekponlo. Labangso Jaffa Karbianglong Aro Asong Thir Thipen Karjap Thu Amailong Aluhi Sarpo Man Pen Jaffa Tiripi Bidi Sarpo Anparta Thekar Abirta Alo Ahempu Longsing Teron Chitong Dunsi Pherangkiatum Kupuson Aot Donangji Lapen Ale Kupi Longji Anparta Pherangkiatum Kosonsi Klem Nangji Anparta Pinnangan Pherangkiatum ke klem ke dam alam the aputhak than ponsi mi sening samjin pen labang somai pachun pon to pini labang so Jaffa tum long body reshuffle along pini nili maipu nilphan chedon servant si pini nang pilo lapen secretary lape lage digit rong hang phansi pi ponlo lasi mupen dail tuma Central Committee long Chief Advisor sa medolo hiltum long mai long lasi kosonsi pherangke atum eklai bet ke dojima lapen non molom gili tum penelong sita mega ham phang long sita me penangan pherangke phani tum ke ther ke hap sita medolo lasi labang solong gili tum eklai bet pen karjap don thebi phan pinila solong sita me tum bidi sore che than ponlo lasi muke bangi ani sita mege tum anso se pherangke angbong kacharjap dun thibi phansin tum pini akemang NC pini lamang so reshuffle body reshuffle mai bangke deng pondo News Desk Report Karbianglong Live